Ada yang rame pisan di PVJ, kirain teh toko emas, ternyata toko kue gemes. Lucu pisan ya, meni warna-warni ngejejer rapi di dalam bilik kaca. Pilihannya teh ada banyak pisan, ada yang roti, ada yang sus, ada juga yang roti asin. Pokoknya mah ini ada puluhan rasa, kalian tinggal pilih aja mau yang mana, nanti tinggal dikotakin kayak gini. Harga per boxnya mulai 30 ribuan aja, terus boxnya tuh ada 3 ukuran. Karena gemes pisan ini kita cobain semuanya. Ternyata enak-enak, ini mah jadi oleh-oleh juga lucu ya. Kalau yang roti nih empuk-empuk gitu, kalau yang sus ternyata isinya banyak walaupun imut. Kalau doyan yang asin cobain deh yang bentuknya kayak pizza sama yang kayak burger, itu enak pisan. Langsung aja dicobain, namanya Montaro Lovers.